Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Wa ma kana rabbuka nasiya. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Hal ta'lamu lahu samia. Wa ma natanazzalu wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara wa nazala lan tumurun nama ta'akhkhara semangsane dadi akhir apa al-wahyu apa wahyu ayaman ing dalam pira-pira dina ketika wahyu rontok terlambat waqara lan dawuh sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh li Jibril maring Jibril dawuh ngaten ma yamna'uka antazuruna aktsara mimma tazuruna. Mau te apa iku yamna iku ngalang-alangi apa maka ing sira. Antazura ento niliki panjenengan na ing kita aksara ing luwih akeh. Mimman dibanding perkara tazuru kang diaroi panjenengan to niliki panjenengan na ing kita. Apa sing tumurun dawuh wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wa ma natanazzalu lan ora turun sapa ingsun. Ora bakal turun ingsun ila bi amri rabbika kecuali kelawan perintahe pangerane sira. Lawi tetep kedue rabbika ma uta apa wae bena idina kang ana ngarepe kita. Manane amamana tegese ngarepe kita min umuril akhirati saking pira-pira urusan akhirat. Wa malan perkara kholfana kang durine kita, rupane min umurid dunya saking pira-pira urusan dunya. Wa malan perkara bena dalika kang antaraning donya lan akhirat. Ma tegese perkara yakunu kang ana apa min hadal waktu sanging kila wektu ila kiamat saati tumeka maring jumene kiamat. Elawi tetep kedhe Allah taala ilmu dalika utawa ngerteni utawa mirsani mongkon-mongkon kabeh jami'i kabehane dalik. Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku nasian iku zat sing lali. Di makna nasian lan maknane zat sing lali. Tarikan tekse zat sing ninggal laka maring sira kita akhiril wahyu lan akhirna wahyu angka saking sira. Wa Allah taala iku Rabbus samawati ku kang mengirani pira-pira langit, Malikus samawati tegese kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara bayna huma kang antarane samawat lan ardh. Pak budhu mongko nyembah sira utawa mongko ngibadah sira lagu maring Allah. Wastabir lan yo sabar sira li ibadatihi krana nyembah ning Allah. Manane isbir tegese sabar sira alaiha ing atase ibadah. Hal ta'lamu lahu samia. Hal ta'lamu ana to ngerti sira Muhammad lagu maring asma Allah. Nggih, hal ta'lamu ana to ngerti sira lagu maring asma Allah utawa yang dinamakan Allah. Kowe ngerti samian ing wong liya sing dijinakno Allah. Manane musaman tegese kang den jinakno bidalika kan mengkono-mengkono lafaz Allah. La, iku ora bakal, ya ora bakal ning masa lalu, ora bakal ning masa depan. Waya kurulan komentar utawa ngucap sapa alinsanu manusa. Manane manusa temungkiri ail mungkiru tegese sing ora percaya libati maring tangi sanga kubur. Rupane Ubay bin Khalaf. Awil Walid bin Mughirah. An-nazilu ingkang tumurun fihi ing dalem mungkiru libati, fihi fil mungkir libati apa ayat. Ngucape ngene aiza mitna ana nalikane mati kita bitakikil hamzah ini asaniyah dadi waca aiza wa tasjilan nasilno hamzah wa idkhali alif nang ngebon alif bena hamzatil ula biwajhiha manane hamzah tisaniyah lan ula aiza biwat hayha lan wajah lorone idkhal hamzah wa bainal ukra lan antarane sing dia wa jamil idkhal yang kirang setunggal kira ma'aiza mamito ana nalikane mati sapa ingsun lafal proju ana to bakal dentano ingsun hayan kali urip minal kubri sanging kuburan kama yaqulu kaya oleh komentar oleh ngucap sapa Muhammad bin Muhammad falistifam mongko istifham utawi istifham di makna nafi lan maknane nafi ela ukia tegese ora bakal diuripno ingsun badal mati sawise mati iki pengucapane tiyang kafir wa ma temawi zaidatun zaitali ta'kidi krana iki wa kada kaya mungkin ziyada li ta'kid alamutillah warud dalan den tentang to den tolak apa qaulul mungkiri bil fa'ti utawa warud dalan den tentang apa alaihi ala qaulil mungkiri bil fa'ti bi qauli ta'ala lan dewa ta'ala awala yasuru insan
Awala kurono tora eling sapa linsan manusa utawa awala yadzakaru ana tora eling sapa linsan manusa. Kira kita awala yadzakuru linsan. Asluhu te asline yadzakaru ala dadi kira iku yadzakaru. Ubtilat diganti apa tau tak dalan ing dalok tuhimat lan sing menapa. Tak fizali ing dalam dal. Ubtilat ta udalan wa tuhimat lan sing menapa dal fizali ing dalam dal. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'at arfuha te tinggal ikilah ibdalu tak manjen diwaca awal ayat kurwa sukun dzali lan sukun dzal wa fi qira'atin tarkuha wa sukun dzali lan sukun dzal wa dhamul kaf lan dhamai kaf jadi guru anna khalaqna ana ing satemene ingsun apa khalaqna gawe sapa ingsun duwe ing manusa ning kabeh sanging sedurunge iki tawalam yakulan ora ana sapa manusa kusean iku perkara babar blas. Faiz tadalu moko digawe dalil apa bil ibtida iklan ibtida kawitan gawe digawe dalil alali adate ing atase mungkine balekno. Nah zaman rono wae iso digawe apa meneh wis ana materine malah gampang. Ana bahane. Fawarabika moko dim pangeran sira lan asyuran lahu. Yektine bakal giring ingsun hum ing wong akeh ilmu kiri nanti ingkang ora percaya kabeh lil ba'di maring ba'd. Wasayatina lan pira-pira setan. Enak mau tegese ngumpul ingsun kulan ing kabeh minum sange manusa lan setan. Wa syaitanahu lan setan-setane kulan. Tak kumpulna fi silsilatin ing dalam siji belenggu utawa siji rantai. Semalanut dironahu mongko nuli bakal nekano ingsun ing kabeh setan sak balane khaula jahannam ing seputar jahannam. Min kharijia sangi jabane jahannam oleh tak tekakno jisian hale wong sing ngesot ala rabbi ing atase dengkul. Jam ujatin wasu jusuyun au jusuyun min jasa yatsu au jasa yatsilu kotani sumalanan si ana mengkono li bakal jupo ingsun mingkul li syi'atin saking saben-saben kelompok firqatin minhum wis kelompok ayyuhum utai dine firqa asad dulih banget apane ala rahman ing atase Allah ingkang rahman apane itian wanine jaratan tegese wanine jur'ah utai jar'ah bener jar'ah sumalanah nu mengkono li utawi ingsun Allah alamu dat sing wis pirsa biladina kan wong akeh bumbang teladi iku awla luwih berhak. Bumbang teladina iku awla luwih berhak biha kelawan jahannam. Ahakku tegese luwih berhak bi jahannam kelawan jahannam. Maknane ahakku ail asad wa ghairuhu minhum sing banget bantahe ning ngene jahannam. Wa ghairu lan asad minhum dibanding wong akeh. Apane silian apane mlebune dukulan tegese mlebune wahtirokon lan kobongi. Para dawuh mongko ngawit li sapa ingsun bihim klan alladzina hum ala biasilia. Wa asluhu ta'atini silia, suluyun min soliya bikasrilam fatihya soliya madine soliya ya. Madine silia terbijamakno adan fuulun. Bikasrilam soliya wa fathha lan fathailam. Wa im minkum lan ora ana setengah saking sira kabeh mamingkum ahadin ing siji lawari juga kecuali liwat ning neraka dafil jahanam tegese sing bakal di jahanam kana ana apa urut ala jahanam ya kana ana apa urut ala jahanam maksudnya liwati neraka ala rabbika ing atase pangeran sira iku hatman iku mesti maqdiyan tur wis diputusno manane hatamahu tegese mutusno sapa Allah ing urut ala jahanam wa qada lan sing keputusan sapa bi bil urut ala jahannam. Lair iku ora bakal ninggal sapa wae ing hukmal qada utawa ing hatmam maqdiyah. Sumanunji. Nak kira kita sumanunji wa fikiraatin sumanunji. Sumanunji mongko nuli nyelametno ingsun musaddadan nunji wa mukhafafan sumanunji. Alladzina ing ngake takwa kan padha takwa sapa ladina alladzina takwa. Manane medeni sirka ing sirik wal kufra lan kufur. Minha tak selametno sangka neraka jahannam. Wa nadzaru lan ninggal ingsun. Nah iki termasuk ibadah Imam Suyuti. Pokoke sampean percaya mawon. Dadi maknane takwa teng mriki menghindari syirik mek kafir. Wa nadzaru lan membarno ingsun zalimin ing pira-pira wong zalim. Wong zalim sapa bisyirki kelawan nglakoni kemusyrikan wal kufri lan nglakoni kekafiran. Terus nak maksiat ageng niku ora sampai berstatus zalim. Nggih teleponan rokok tapi gak jero-jero. Pihak boten tenan boten guyon. Jadi maksud nafsiri takwa ini wedi syirik lan wedi kafir. Nafsiri zalimin boten ngono bisa gede namung bisyirki wal kufri. Napa bisyirki wal kufri. Pihak ing dalam neraka jahanam sisian hale besot ala rabbi ala rukab nggih terang rabbi de rukab jenengan jamakno ing prasami. Ing atase dungkul. Baida tus'ali.
Pun kula terangaken. Aniki dalile ahli sunnah wal jamaah lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina napa. Terus niki rungokno ini ndak usah tersinggung. Misalnya sampean punya paham yang beda dengan yang saya jelaskan, enggak usah tersinggung. Nak salah ya tobat, nak bener ben tambah mantep. Aja wis salah, nak diomongi malah apa? Tersinggung, parah. Terus ngeten iki dawuh Allah Taala niki boten gawe-gawe. Terus donya niku wonten niki donya. Sing kula nggone niki napa? Donya. Jeng ben niku sakwise kiamat namine akhirat. Kula baleni. Sing kula nggone panjenengan saiki wis diutang di macam-macam di kasus macam-macam. Niki jenenge napa? Donya. Terus setelah kiamat itu namine napa? Akhirat. Terus ana wa ma bena zalik. Ana wa ma bena iki disebut alam napa? Akhirat. Lah ijma'i ulama sing ngamal ra manfaat donga ra manfaat itu ning akhirat. Jadi kula boten bela kelompok tertentu. Ijma'i ulama sing ana ning Quran iku amal ra manfaat sause wong ning akhirat. Iku akhirat itu alam sause kiamat. Tapi nak ning alam barzah yaiku alam antarané donya ambek akhirat. Itu banyak ulama sing yakin ijek mungkin dikirimi dunya. Cuma kaifiah iku wong terus iki ditok darani bid'ah, ditok darani ora. Tapi ulama sak dunya sepakat, termasuk Wahabi pun sepakat nak wong ning kuburan iki iso dikirimi donga. Buktine ana salat mayit. Nak kiriman donga ora manfaat kan model tahlil mitung dinan itu orang Wahabi anti, tapi mereka tidak anti mujarradu kirim donga. Buktine kabeh mayit di salat. Paham ya? Cuma ketika model hitung dino, 40 dino itu banyak yang menentang. Itu terserah masing-masing. Tapi tetap mereka sepakat iso dikirimi donga. Bukti ini agar mayit disolati jenazah. Salat jenazah itu nak ana gunane lha apa dilakoni. Masuk kon genti bojo ape ngendi omah sing ape. Paham nggih? Abdul Hujan khairan. Jadi wajaran khairan. Jadi bangsa sing elek-elek kon genteni kabeh. Kon kapok di bojo niki, kon kapok di omah niki. Mana kula nak kondongan mayit rapati tenanan, donga kabeh niku kadang ya rada-rada kriminal. Cuma berhubung bahasa Arab, kesane tak. Tapi umpama bojone paham bengok-bengok tenan. Piye ini donga? Abdul Hujan khairan mun gendeni bojo sing duwe apik timbang bojo niki. Maksudnya kan ngono. Omah sing luwih apik timbang omah. Mulane ana wong kiai ngakatno nikah dek nangis mesti rapati nangis. Wong akad nikah mu guyon tok. Jadi barang sakral tapi guyon. Maka tok ngene, misale kula ngakad noroken lah. Wizawi juga ala amaro wa bihi min imsakin bi ma'ruf atau tasrihin. Bisa. Berhubung bahasa Arab sak jajal nak diterjemah. Tak kalekno sing yo nak tepak ya terus nak tepak pegatan yo terjemah. Atau tasrihin bisa artine. Pegatan kan? Lha kowe tak kawekno nak tepak ya terus min imsakin di ma'ruf, nak ora tepak. Pegang. Berhubung bahasa Arab, Masya Allah, amin. Padahal artinya, jadi nak diterjemah, kowe tak kawin, no, nak tepak ya terus, nak ora tepak. Allah bengok, amin. Lalu untungnya wong waline ya ora paham, biasanya sekalian kiai. Hadirin juga, jadi kalau tak. Mas ini parah, murung-murung kan bakat no. Nanti min imsakin di ma'ruf ora terus, auta sering bisa. Enggak ulama mana nih tasrehu. Tapi berhubung bahasa Arab. Amin. Itu kalau itu nggak namanya tak ngoten. Abdul Hujan, Khairan Mijauji. Nak diterjemah Gusti, jenengan genteni bojo sing langkung saya di bang bojo niki. Nanti terus nak pergi mon kapok terus. Berhubung bahasa Arab. Jadi sampean jangan ngira kalau ada ulama Wahabi maupun Syiah maupun apa saja yang menganggap donga ora manfaat agama itu tidak ada. Saya itu baca kitabnya orang Wahabi, orang Syiah, semua kitab pernah saya baca. Karena sholat jenazah itu waridah min Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam dan isinya mendoa. Cuma ketika kaifiah donga dipakemkan, ana 7 dina 40 dina ini mulai banyak polemik.
Tapi sing jelas asal tidak akhirat, ya asal tidak akhirat. Itu urung ono kepastian ndak manfaat. Mergo disebut ning alam itu disebut lahu ma baina idina wa ma khalfana. Iki ono wa ma baina zalik. Lah kita wis mati iku sampeyan urung tok akhirat, tidak ning alam nopo? Ya itu jenenge ma baina. Ya iku antarane kiamat sampai dunia tak iki. Amin. Jadi ini ben sampean jelas. Kalau kan meyakini pitung dino 40 dino no hadis ya mau menyerah no hadis. Cuma nak kendaraan ramah saat ya mau mikir ning alam. Wis pokoke padha ra ono dalile, padha menenge ngono nggih padha dilakoni. Wong iku pane ya dhewe-dhewe. Nggih penggemar napa? Nek sing nom-nom padha ra paham ya wis penting tahlil gak suwi ya wis seneng. Lalu di tonggo orang percaya ngirim itu kan masjid. Tapi nak ono tahlilan teko terus. Jadi tak tahu ya, Gus. Jenengan nak wong alim. Kulo nu gawe sinten organisasi jenengan takut sih. Cara jenengan manfaat ta ora. Wis padha kita kok mau tahlilan cara keman. Di manfaat Gus mergani tonggo wis kira-kira ngono iku. Nah ini kalau cerita dalil ya. Jadi orang yang nggak tahu itu kan selama ini yang dipakai dalil tidak manfaat itu dalil akhir. Itu memang ijma' ulama nek ning akhirat ora iso dikirimi donga. Lah kok ora iso sing ngirimi lah wis mate. Ojo ora aneh kan mergo sing diarani akhirat itu bar kiamat. Lah iki jek ana nas wa ma baina zalik iku antarane dunya ambek napa akhirat. Sampeyan kudu percaya be Quran. Ora usah fanatik nemen-nemen. Niki mboten bela-bela mboten order-orderan. Nggih alami kalau sebagai wong alim nerang niki. Ada sesuai buku pembelaan terhadap dalil mboten purun. Lho urusan ilmu, urusan. Ini kalau baleni malih ya. Jadi ndongakno mayit mesti manfaat. Cuma sing waris sing mesti benerin pancen salat. Soal hitung dina 40 dina urusan masing-masing. Yang biasa tahlilan di dimen tanggung jawab ning pangeran, sing tentang kita menjawab ning iku urusane dhewe. Tapi sing paling wajib tanggung jawab sing sering kesalahan tempel iku mesti iku. Nah sing liyane penggemar teman. Ora kena hisam ora karo. Paham. Lah lewat alam barzah ini ruang tenan. Tak alime Sayyidah Aisyah mawon nate salah paham. Dia ngira barzah itu enggak. Sehingga ketika ada dua perempuan Yahudiyah yang terpelajar, Aisyah itu bersedekah itu, terus Yahudiyah yang tadi bilang, ya Aisyah, semoga Anda diselamatkan dari siksa kubur. Ini hadis sahih itu di Bukhari ada. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin Anda mendoakan saya selamat dari siksa kubur? Siksa kubur itu tidak ada. Yang ada hanya dunia dan akhirat. Jadi Aisyah saja pernah berteori demikian. Yang ada itu hanya dunia. Setelah si dua Yahudiyah tadi pulang, Rasulullah rawuh. Ketika Rasulullah rawuh dikonfirmasi sama Aisyah, ya Rasulullah, apa betul di kuburan itu ada siksa? Nabi setelah itu dapat wahyu dari Jibril, dawuh pangeran, ono mat semenjak itu Rasulullah isti'adzah min adzabil qabr. Terus dipakai sause innaka hamidum, kita wa ma ini audzubika min adzabil qabr wa min adzabin. Itu menunjukkan ada bil qabri itu belum ada bin. Nah, jadi tahu sebelumnya dia mau rokok itu siap-siap ngadepi siksa nopo. Oh, ini ada bil qabri, benar. Itu buruk macam-macam terus. Corok dia cerita dari labangnya tak belarak-belarak. Ada kancaku malah seneng gue lagi. Kok aku buruh rezeki ora coba deh. Apa? Ketemu cangkem elek. Seneng aku kesana. Apa nggak tak berak-berak ulangnya gede lagi lah, kok ada kesepitan ini gede nih kuburan sini kan, mana sih repot lu nak kelabangnya cilik, kita melebu dan dindi, kalau nak gede malah apa, repot, repot. Jadi kata kiai itu niatnya meden-meden, ini malah di logika sih. Hanya wong wajan kudu ya itu tadi ilmu wajan butuh didialekkan. Lah opo muni gede-gede barang. Wong hadise ora ono wong gede barak-barak ya ora ono. Kalau dene lha opo nabi bakat barak barang.
Mungkin anak basa Jawa. Jadi kadang dia itu berlebihan caranya dia gambaran. Akhirnya orang ngandel kan, mereka berlebih. Pokoknya orang siksa. Kukuk mungkar nakir, wajur loh. Tak walang-walang. Walang gede lebih. Pokoknya dari ajur, tak walang-walang. Pokoknya anak siksa. Boleh kita penting semua wamin ada bil. Itu wama bayina. Itu jelas dengan tafsir ini. Ma yakunu min hadzal waqti ila qiyamis saah. Ini dawuh Imam Suyuti. Imam Suyuti orang Muhammadiyah, orang PKS, orang Wahabi. Mboten iki ben ngerti, kalau teori barzah itu ada mulai dulu dan tidak ada ulama Wahabi sekalipun yang menentang manfaat itu. Itu catat. Saya sering baca karangannya. Enggak ada karena manfaat itu jelas karena semua orang Islam di dunia melakukan sholat. Ya. Padahal uangnya wis mati. Kalau karena mati sudah tidak manfaat kan nggak perlu sholat. Kami. Kan selama ini alasannya wis mati, ra iso kok ngamal. Lah buktinya kok mati disolati. Mau diajak no proposal mau bentuk ini diganti macam-macamnya apa. Tetap semuanya ijma. Karena masih di alam. Lah semua dalil tentang yang tidak manfaat itu ini ning alam akhir. Nah, akhirat itu sausnya terjadi ini kiamat. Jadi pentingnya ngaji ke wong alim. Jadi roh duduk persoalan. Roh duduk apa? Persoalan. Ini bukan firqa-firqa asal beda sepakat. Tapi saya ning alam baris. Jadi jadi segini ngamal asal mati ini Islam. Ya asal mati ini apa? Kalau buatan sakit diminati dengan pikir. Kalau wonten tiang nakal preman, tapi mati ini iman. Wong niku nggih preman paling populer, namanya Harun di masjid-masjid dan di musola. Lah kok boten misalnya preman mati, asal Islam syarat Islam. Itu juga menguakal koyo preman, muabu. Akhirnya mati ini pas mati. Cukup jadi wong nakal. Wah, kiai mesti wong nakal contohnya dene. Jadi dia juga teladan be pengiran do wong dolan nakal mergo kowe contohku. Iku jek peluang dan suara kok dia eret-eret buat dina kiai rasane dene. Dibocor. Masa dia mati nih iman. Lagi nih mati nih iman, jadi peluang berguna kok. Jadi kemana pertama wong sing kecelakaan mergo numpak sepeda motor Jogja iku ndadekno wong tak ndunyu. Hati-hati nak numpak sepeda motor. Dia jadi korban percong. Sopo sing roh dirine pengiran. Kaya ora ono. Mane wong Islam bodhingo bijal gak nyebut gatel. Jadi wong nakal-nakal populer di masjid-masjid. Ayo kiai sapa sing ora tau nyebut dinten. Itu contoh terus. Cuma sayangnya dia kan mati kafir. Akhirnya nggak manfaat. Umpama dia mati nih Islam untuk di peluang masuk. Ini penting zaman roh. Jadi asal mati nih Islam. Sebab itu orang kaya balik mengguri. Imam Suyuti nafsiri zalimin sing mati kafir. Jadi itu binafsil Quran. Kafir Quran agar innal ladzina kafaru sing ora diharapkan sing wa matu waru kufar. Jadi wong kafir dan mati dalam keadaan kafir. Itu di Quran mesti ditakhidna wa matu warum kufar. Dan mereka saat mati juga dalam keadaan terus karo dene ngaten to. Iki penting kula aturaken. Alam baca kok boten enten sepuluh. Wong Nabi Adam nganti saniki ya kiamat ya. Ini rumono tenan, bahwa teori saya benar. Nabi Adam nanti saya kan kiamat. Gitu. Nah, mereka itu belum mati betul. Kalau belum mati betul itu masih bisa dihidupkan. Ini bukan bakat berdua atau wewe atau setan bukan. Bakat yang ono hadis. Buktinya ketika Nabi Muhammad untuk sholat zakat, Nabi Musa protes. Kenapa Nabi Musa itu protes? Mereka di alam akhir. Jadi masih bersentuhan dengan alam dunia. Rasulullah Shallallahu Alaihi itu bukti bahwa alam barzah itu beda dengan akhirat. Buktinya masih bersentuhan dengan kita. Oh, nah soal tinggal mulai ketemu kali Joko itu urusan tinggal naik. Ini buat yang mana hadis ini, orang kapan terus mau dewi. Dia bersuara nanti ketemu Bang Niki Sultan Niki wah. Nah para pembuat cerita dewi ya repot. Waktu kita ketemu kali Joko, kita ketemu Nabi Khidir, kita ketemu Prabu Sopo. Wah ya repot. Bukan kita namun cerita tentang hadis.
Semua hadis saya sepakat ketika Rasulullah untuk wahyu seket sholat. Itu tentang keberatan. Nabi. Itu hadis sokai apa enggak? Sokai, kan mutawatir. No? Kenapa kok masih bisa? Karena Nabi Musa belum di alam akhir. Masih belum di alam. Masih ada hadis sokai lagi ketika Rasulullah haji. Musa itu ganteng. Kalau asdi sanu akhirnya. Musa itu ganteng kalau asdi sanu. Wajahnya kemerah-merah. Maka Nabi kalau haji, beliau pernah haji, ketemu Nabi Sinten. Jadi Nabi nanti tawaf, dia ketemu Iblis, Dajjal, dia ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi. Sampai rasa takut. Jadi Dajjal orang nutup Ka'bah, pokoknya jika tahun hadis itu Dajjal, itu tawaf. Nututi Nabi Sinten. Kita uangkan, kita picek, kelak, picek. Ngono kriting barang sifat. Nabi tak tahu karena nyibati Dajjal, jadin, kototin, kriting, tapi kriting kaku. Nah, kriting itu kan nama bener. Jadi jadin itu kriting, kototin. Dan itu sifatnya kriting. Terus picek, melipat kita. Ini dalam gambaran surah itu tuh, ngejar Nabi. Ketika Nabi tanya Jibril itu siapa itu Isa, langsung ngelak itu jalan, no? Ya bolak-balik tadi karena Nabi Isa masih di alam. Paham ya? Jadi ono lagu ma baina idina wa ma khalfana, ono wa ma baina jadi jelas ini. Ono dunia, ono akhirat. Nah akhirat itu bar kiamat. Nggih bar napa? Nah pas mati nganti kiamat itu jenenge wa ma baina. Itu rasa bela-belanan kelompok tertentu buatan lagi Quran. Jadi kita butuh yakin ana wa ma baina disebut min adabil. Dari itu yang disebut ning Quran an-naru yu'aduna 'alaiha wujuwa wa ashiya wa yawma taqumus ta'alaki adkhilu ala fir'auna asaddal. Jadi an-naru yu'raduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Fir'aun sak bala-balane saiki mau disiksa tapi mau dingetok. Yu'raduna disiksa tapi orang teman-teman mau dingetok. Mergo nak pangeran siksa tenanan ya ora nduk salah, wong ora kok akhirat kok disiksa. Piye wae lagi prosedur siksa alam bar. Jadi ku ayat paling jelas an-naru yu'raduna 'alaiha hujuwa wa ashiya. Jadi Fir'aun saiki sak bala-balane wong salah bedino di nget ambek neraka. Tapi orang tenanan. Mergo wong ora oleh mlebu neraka saiki, paham? Mergo orang napa? Akhirat. Jadi cara prosedur wong kaya lagi waya mataku musa. Nah kiamat itu terjadi lagi adkhilu ala fir'auna asaddal azab. Lagi Fir'aun sak balane dilebokno neraka. Ku jelas berarti ana alam sedurunge akhirat. Iku alam di mana wong nakal-nakal disiksa di uraduna alaiha huduwa wasi. Paham ya? Lagi kon awet akhirat nawa adkhilu ala fir'auna asaddal. Jelas ya terus. Wis jelas. Jadi kowe kok misale lan wong mukmin yo ora disiksa tapi yo nikmati ora maksimal kok ning suwarga. Kabeh hadis sahih. Ini ruang anak kafe hadis sokai tentang nikmati wong mukmin mau kontur tok. Neng alam, umpama neng akhirat swarga, nikmati mau jari ini 100 mangan. Tapi nak nikmati alam baca nek hadis mau ketika ditanya lulus, nah kowe kon jadi mau sing tok siksa ya mau trimo wau, enggak maksimal. Sing tok nikmat ya mboten napa? Maksimal. Disebut wama baina. Jadi lengi-lengi terus alam barzah itu binasil Quran. Binasil Quran. Itu lagu ma'bena idina wa ma khalfana wa ma bina. Paham ya? Terus ada alam itu. Cuma gini wow pola ini kompodo raroy wae pokoke saya kita yakin ono siksa kubur ono mahimal kok. Rasane piye ya mati. Ayo dijajal, paham ya? Terus dirasakno. Tapi ora kok ngirimi surat, dituruti malaikat. Terus niki wau kalau balik ini keterangan wau. Niki termasuk konsistensi Imam Suyuti sebagai ahli sunnah wal jamaah. Beliau nafsiri sumarunat lilladzina taqaw ay syirka wal kufra minha
Wa nazaru zalimin wong zalimu bisyirki wal kufri. Terus kula suwun niki sampeyan nampa dados wong khawarij. Wong khawarij itu nafsiri wong zalim wong sing wajib sek digori makali. Semua kesalahan disebut misalnya wong tahu zina, tahu mateni wong, tahu nyolong, tahu korupsi, itu zalimi. Nah, zalimin rokok selawase, itu cara wong khawarij. Nah, cara Ahlussunnah wal Jamaah selagi zalimnya itu tidak kafir, tidak syirik, kategorinya tetap tidak zalimi. Mau disebut mujrim, mujrim itu orang dosa. Tapi tidak sampai orang nopo kah? Mereka khawarij itu ngel-ngelo malaikat tenang. Dia udah pendapat kan yang ditakoi ini debatnya ini rumah orang tenang debatnya tokoh Ahlussunnah ini cuma Musa Al-Asy'ari di Khawarij. Menurut Anda orang mukmin yang fasik itu tempat di mana? Ya ada tempatnya sendiri. Si Khawarij ini ngalim. Orang mukmin menurut Anda di mana? Di surga. Orang kafir menurut Anda di mana? Di neraka. Kalau yang mukmin fasik pernah zina, pernah bunuh, pernah korupsi, pernah macam-macam, ada tempatnya sendiri. Menurut Anda. Tapi di Quran kan hanya ada surga dan neraka ya, pokoknya dibikinan tempat sendiri. Arab yang tidak beda lagi, masih mendingan di Arab, pokoknya dibikinan. Jadi akhirnya dia bingung berpendapat itu. Waktu debat mana Ahlussunnah Mu'tazilah bodoh nganggur ya, nanti mau parah nanti. Nanti mau kelola setuju. Bolehkah mengatakan saya mukmin insya Allah? Saya mukmin insya Allah. Rata-rata ulama bilang boleh. Alasannya nak kowe ngaku mukmin berarti padha karo kowe ngaku ahli swarga. Karena wong mukmin mesti mlebu swarga binasil Quran. Tapi nak muni ana mukmin insyaallah, aku mukmin insyaallah. Kesane kan nggak yang iman, ya mukmin insyaallah. Tapi ada mengatakan boleh, alasannya mungkin kualitas iman kita tidak ndadekno kualitas iman sing ndadekno mesti nopo swarga. Jadi akhirnya ulama ngopo debat masalah boleh enggak mengatakan anak mukmin apa? Nah, cara kula boten nang. Pokoknya nak takoki agama mau Islam, iman. Bener ta ora rondo tapi iman. Pokoknya semuanya udah mulai insyaallah. Karena kesannya kan barang yang begitu jelas, Anda ngomong tidak. Kata kula ngaji sore wau. Jika Anda bisa yakin seyakin-yakinnya 1 ditambah 1 adalah 2. Kenapa Anda tidak bisa yakin seyakin-yakinnya kalau makhluk pasti ada khalik? Global ini balik. 1 ditambah 1, 2 itu kan tidak kelihatan. Tapi kamu yakin seyakin? Kenapa Anda tidak yakin seyakin-yakinnya ketika dibilangi alam ini ada yang mencipta? Jadi saya ini, buat anggap waras seorang misalnya sih dapat sisi, insya Allah kali. Loro tambah loro, insya Allah kekal. Sesuai Allah, lah saya mukmin insya Allah. Lo artinya iman kan yakin nak pangeran Allah, gitu betul. Berarti la ilaha illallah insya Allah. La ilaha illallah. Allah, jangan kabeh kiai tak umat. Saya pernah ketemu kiai tawaduk gitu. Soalnya kalau dia status iman kita kan tak mesti. Wah nak angkang rokok, Pak. Wah ketemu pulau dengkel. Tidak bisa. Dalam kepastian hukum harus jelas. Soal konstitusi saja harus jelas. Pak UHP saja harus. Masa urusan iman nggak jelas? Belum gitu. Sampean muni mukmin artinya kan yakin asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Berarti kalimat tauhid kan bagi kita begitu jelas. Tapi mbok tambahi. Ngono di tangkem elek, mudhut sarape. Debat ngoten. Kulo cara sing aran sik urip tak protes kan. Karena rasa kuatir kulo kualan, mbok ulama era apa-apa, kok sampean jenggal elek. Ya anak ngoten niku anu di tangkem elek. Dua foto karo guyonan anak dekat ini nyata, guyonan tapi nyata. Ya ada seorang kiai rondo aja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Allah sampai taala warahmatullahi taala. Jadi tok kiai sidik-sidik ada hadisnya enggak? Kan hadisnya kan warahmatullahi. Waktu dia lebih dah. Assalamualaikum warahmatullahi tambah taala. Malah parah meneh kok. Salah malah dia beri tambah taala. Wabarakatuh malah parah meneh. Niate nglurusno tapi luwih. Lah ya taala kan tak kalimat dia malah beri tambah taala. Lebih wong ora terlalu asobiah malah naik, terlalu asobiah malah nopo?
Iki pertama kan assalamualaikum warahmatullahi taala. Dene mangkel ana taala iku mangkel. Mergo dianggap ora ana sunnahe Kanjeng pas wae di logiran pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wa barakatuh. Malah parah tenan tanpa barang. Ya cuma gara-gara apa atau nganggep PPI Allah itu tawadhu terus sampai kalimat iman ditambahi apa-apa. Nah kalau pulang ya saya mukmin. Tapi kalau bilang Anda mukmin berarti Anda pasti ahli. Ya tak apa-apa kamu semuanya saya bilang mukmin. Berarti suatu orang pokoknya aku ngomong. Aku iso yakin nak dapat di mesti loro, ya aku yakin nak alam raya ini mesti ana singgah. Nah dari sini maksudnya benar sing diarani itu niku wong sing nglakoni kemusyrikan atau kekah. Itu dalam bahasa Quran. Nah sama nangklep. Karena wong Cina mateni wong korupsi, wong maksiat. Iku jenenge wong bodho. Nah dalam bahasa Quran wong nopo? Saiki ana wong yakin nak racun niku mateni madhara. Dene yakin, sini racun mateni. Ono pakanan sing ana racune diundi. Iku mesti kapuse ora ora. Utawa nekat kemungkinan ora ora kita nopo. Iki istilah Quran dalam bahasa gitu lebih dikategorikan wong bodho. Disebut amilus sayiat bijahat lagi. Ya, amilus sayiat napa? Bijahat. Jahala itu bodho. Nah ini terus jadi polemik antara ahli sunnah, khawarij, mu'tazilah mas. Tapi kalau suwun mungkin ngajine tafsir Jalalain wis wae sakniki derek tafsir Jalalain mawon sing diarani wong zalim bisyirki wal kufri. Ya napa bisyirki? Cuma sampean wis maksiat, maksiat kemarin rokok. Wow, kan kecemplungnya kan juru-jurunan lho derek. Ngendikane pangeran kan aku roh ndi sing paling pantes jero ning neraka. Kalau dari Abu Hurairah ngantos saking Kanjeng Nabi pokoke wong pasti jeblok neraka. Ku wingi jeblok nganti tok kok ri jahanam. Kok riku telenge neraka niku 70 tahun. Pon eling-eling dadi munggah itu gak kebayang. Sampeyan diceblokno, iku nganti tok ngisor. Iku ngenteni pinten? 70. Iku maksudnya Allah luwih pirsa sapa sing paling dulu. Ya, nak kowe rada iman terus rondo bulat di paling sak meter jebloke lho. Ana sing 2 meter, ana sing jebloke ngantos pinten? 70 tahun. Termasuk yang pindah munafiqin nabi darul asfali. Nah, itu jebloke pinten? 70. Wis ora kebayang. Makanya kalau setuju model Abdul Qasim Al-Junaidi ketika dia ono wong maca Yauman Nasrul Muttaqin ila Rahman. Wong-wong takwa itu ben digiring ning Rahman. Aku mau digiring ya. Kena apa ya Abdul Qasim Al-Junaidi? Aku sampai pengiran, jadi aku ora ngalami digiring. Digiring lak runtuh, aku stuk. Ya ono wong suci parah ngomong saya naik dhewe. Ya dene alasannya jelas. Orang-orang sufi itu kan saking dekatnya Allah itu dia sudah ma'allah. Sudah apa? Sudah saking dekatnya dengan Tuhan. Lah orang-orang yang ma'allah itu fi maq'adi syirkin inda malikin muttaqin. Jadi dia saking parake pangeran jejer pangeran. Lan nek ana muttaqin digiring ning Allah dan aku mau digiring. Lah aku sawar. Aku sawar. Nah digiring aku adoh didekatkan apa? Jadi aku kasih maju dari kau gak melok kongkoi. Rumah sana ngomong landeknya jadi wong dole ora maksudnya apa coba? Masalah itu. Innal musafir jadi fi maq'adi sirkin inda malikim mustaqim. Jadi kalau suwun di masalah keyakinan kelompok di monggo tapi sing jelas sampean kudu yakin alam barzah itu ada. Nggih. Alam barzah napa? Sebagian ayat disebut wa mi waraihim barzahun ila yaumiyub. Jadi wa mi waraihim lan sak ngarepe alam-alam dunia menuju kiamat ono alam napa? Alam barzah itu batas akhire ila yaumiyub asu. Nganti ngenteni terjadine kiamat. Itu jelas ayat yang begitu sharihah. Nah akhirat di alam barzah itu beda. Yaitu akhirat ngenteni ila yaumiyub. Eleng-eleng. Padahal mari kita ini sudah sentimen firqah, bukan ada firqah firqahan. Kalau ngaji lu jujur, kalau ada kepentingan apa-apa, pokoknya nak cara terminologi ini Quran hadis itu dunia, gaza, akhirat. Lah kabeh nas amal sing ora manfaat iku paham ya?
Eling-eling. Nak barusan masih mung. Soal kiai yang terserah macam-macam. Misalnya orang-orang Wahabi itu tidak percaya hitung dina ini matang pulau dina ini, tapi percaya sodako. Alasannya sodako itu hadisnya mutawatir. Kenapa? Yaitu ada seorang perempuan tanya, ya Rasulullah, bapak saya itu meninggal, tapi belum sempat haji. Belum sempat apa? Apakah saya menghajikan dia? Kata Nabi, andai kan bapak kamu punya hutang, apa kamu sahur? Ini rumah tenang. Kata anak itu, iya. Iya ya Rasulullah. Begitu juga kalau dia hutang haji, ya harus kamu sahur. Fadenu wa ahakku bil qadha, utang berpengiran wajib. Saya ini pertanyaan ini, bapak amit mati terus diutang. Umpama mbok sahur kuwi ra manfaat, lha opo dikon? Nah, berarti statusnya bapak tetap gue. Tapi kabeh ijma' ulama lewat dewe Nabi wong diutang nek ditawar anake melok bebas. Padahal bapak wis mati. Jadi masalahnya kita kan nambahi ono tahlil macam-macam, lembo iku samu golek-golek ono para hadis. Tapi mboten niku lah. Tapi nak ulama tak donya termasuk Wahabi sekalipun itu kalau masalah utang sedekah nu ijma'. Kabeh itu di sarahnya Bukhari. Semua ulama tak donya ijma' karena itu hadis sahih dan mutawatir. Kenapa kok mutawatir? Karena pertanyaan itu di depan umum pas Nabi Haji Wada. Itu semua ulama mencatat Haji Wada itu minimalnya ngikut itu sekitar 12.000 orang. Dan Nabi tanya jawabnya di depan umum. Pas itu di depan apa? Umum. Sehingga mutawatir. Ya Rasulullah, bapak saya ini sudah meninggal. Tapi ingin haji. Apa perlu saya hajikan? Kata Nabi, iya. Nanti kan bapak kamu punya utang, apa kamu bayar? Kata anak itu, iya. Ya begitu juga utang be Allah. Fadini wa akabil. Padahal si mayat ini kan sudah mati. Utangnya oleh disaur. Nah, gara-gara hadis itu ono terus niasno. Nah, bapak dicek ngamale pas-pasan kan gue kirimi ngamal. Nah, dicek ra sempat di masjid, mergo melarat saiki anake wakaf atas nama kakak. Lho kiasnya ini buat salaman teman-teman yo kowe keliru wong piye wae asal usule ono. Ono maket ale karo bahasa usul fikih ono apa? Lagi di bapak melarat dia anake sukses. Nah, kalau aku kepengen wakaf masjid, orang kesampean saya tak wakaf, atas nama. Karena yang disebut Nabi itu haji dan utang. Nah, haji dan utang itu ada ulama mengatakan pokoknya semua kebaikan. Cuma delalah dalam konteks tanya jawab dengan Nabi yang disebut. Tapi kan kamu bisa meneruskan, misalnya bapak merasa sempat wakaf tanah masjid, Gusti ini kalau wakafnya atas nama. Terus diperkuat lagi hadis udhiyah yang di hadis sahih hadis nopo. Rasulullah ini nyembelih wedhus ini paling wedhusnya bagus-bagus. Ketika nyembelih pertama Bismillah an ali baiti ya Allah ini sebagai korban keluarga saya. Artinya keluarga ya anaknya istrinya. Yang kedua nanti kita ya Allah malah kira korban. Nanti melarat-larat terus mana bu? Nanti kalau sering gosip, kalau nu nggak tahu nih korban, tapi perasaan pulau sering rugen sering musuh. Kusim korban ini kan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang satu di sebelah Nabi, ya Allah ini mewakili semua umatku yang gak kelar. Jadi nak wong kelar korban malah korbani dewi, nak tidak kelar korban malah mun dikorbani jinten. Jadi kira-kira yang luwih mandi mungkin. Lalu pun hadis yang satu ini untuk umatku yang gak kelar. Nah, alhamdulillah jadi saya ini foto-foto. Paham ya? Yang mati di sini gak tanggung-tanggung sini. Nah tentu tidak semua orang menangi Nabi. Nyatanya bisa tergantikan. Akhirnya banyak ibadah-ibadah yang boleh diganti. Ini ngiling-ngiling itu tadi misalnya haji yang ingin mati oleh kaji amanah. Oleh kaji nopo. Jadi dari peristiwa hukum ini akhirnya melahirkan kaji nopo amanah. Dan alhamdulillah juga kaji juga nopo. Mana pemberi minta 6 juta. Adegan pulau 6 juta. 6 itu. Ini 6 itu. Ya karena kafiran nih. Dari kancaku. Ya rapen makbul 10. Nah 6 50-50. Nah servis makbul 5 20. Ya tapi harus kurang ajar. Kalau nih di konco bu itu tua yang mati. Nah kaji kan 30 loh. Tak entah ini mati ini 6 juta. Parah. Artinya nak kaji urip kan 30.
sampai ini mati itu menjual. Parah. Tidak dari sekian bukti menunjukkan bahwa wong yang alam barzah itu dikirimi ngamal, termasuk dikirimi kaji. Bukti kalau kaji amat, nah, paham ya? Jadi dari sekian bukti itu membuktikan bahwa alam barzah itu ada dan masih untuk kiriman. Mana kulo suwon sing wau sederenge salah paham kulo suwon tobat. Tapi ojo krono atau dia ya pancen riwayat-riwayat hadis begitu. Cuma sing tukang ngiyakno teman-teman yo tobat. Wong nabi dawuhe terbatas kok terbuk yakso. Apa berlebih? Nah, jadi Imam Ghazali ngendikan ngeten, wong ora percaya kiat iku yo ora iki wae. Tapi nyakno berlebihan jadi bentuk. Apa sakit Imam Ghazali? Imam Ghazali orang nyontok lucu. Misalnya kan Allah mau ngarang ke jogeman munigus ning bapak mbok. Munigus ora oleh pokoknya nyadi. Pemene nangani kan ora oleh. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Wong sing mangan dunyane yatim zalim mlebu neraka. Aku ora mangan, muga kamu mobil kan gak pasangan ya iso. Lu ya tangkem elek pan apa? Ya tapi kok kiasnya ora iso. Wong wedok iku lemah, dina kawin sitok apik, kawin akeh luwih apik. Mergo nulung wong. Mungkin nak porsine 4 3 isih apik, tapi terima bulan sampe saiki tambah ora nang obat. Obat iki apik, tambahi sing akeh. Naraper nopo. Jadi nggak bisa kias mesti ada ruangnya, juga ada propor. Itu mau jalan. Jadi kias itu naik keluar, itu mesti masalah. Jadi misalnya Nabi mau menyebut utang, haji macam-macam, tapi tuan kuwatir, dungo batas nama nopo, mati. Waktu ono gedung 5.000, 10.000 nganti ya ini kuat soalnya kita bosan. Payah berkirim dungo itu, si jeneng kita minta nak dengar kita. Kita di mana? Orang paket keluarga apa paket? Terus. Aku ada kiai ini pada betul. Kita nak 5.000 ratus, mau amplop. Dan nak 5.000 ratus mau tak gitu apa? Amplop. Wah, ya nuwes kiasane wis berlebihan. Napa? Artinya berlebihan gue ora usah kedetail iku akhirnya tambah rumput. Kalau kena di orang tua mati, ketemu dengan yatim ya sama orang tua, mau ketemu. Kalau dia ngirimi pedak rumah, dia ngomong kelaparan. Ngirimi kok pedak apa? Ngomong mangan itu berdiri, kok kirimnya pedak apa? Pedak apa? Wah, sedang mati, mati, lemah kabeh. Gue setruk ngomong. Tahun pisan lu nggak mau. Wah, mulai. Ya nang ini ya bedino. Soalnya nak ngomong dia kayak dewe nabi. Yang jelas waktu itu nabi haji kan Dzulhijjah. Tanya jawabnya juga ngomong. Yang disebut jelas nabi itu utang sama haji. Ya cuma itu tadi nabi terus bikin dia andikan sahabat kamu punya utang apa kamu tahu? Iya ya Rasul. Mulai terus akhirnya jadi ini, gua nggak ada orang mati. Ini tidak ada utang, saya mikir dengan bebasnya ke Inggris. Lo anyaran jadi kiai ini buat nanti ngomong nganti nanti juaran. Biar ngelepas jenazah yang mesti ada lagi di sekolah pangeran di sana dia kata majid niki kami kata jenengan ini mana sekolah ini kumpul di sekolah. Banyak dia yang tanya, "Gus kenapa jenengan buat nanti di kelas utang?" Oh, kok semu ninggo ora semu utang ya. Ngerameni sok. Ebro sing ditompol, ebroke wong sing ngutangi. Lho semu ninggo pian terus ora apa orang utangi mesti semangat. Kata hak agami sepuro gue. Kata utang sepuro gue, semu ninggo. Lha iku iso ngebrokno mai. Sekali temu ninggil sing mutang. Nanti kalau terangno. Ya ini kita gak ada utang, jenengan meninggal lah ono gunane tak omongin malah. Jadi ini ku formalitas. Kita jan ini boten enten manfaat. Semua ninggil. Boten sing napa? Sebenarnya kalau yang benar secara fikih itu gini. Keluarga kalau suwun nyauri utang itu.
Soal kok sing nyebrono kan ya karakter. Misalnya sampean ning kene wong iki, kan utangnya mungkin ning Bantul kota, buat ning Pringharjo, kan ning Kopo boleh kan ora melok nekani sana. Yen nekani kanca-kanca akrab sing ora diutang. Sing ora ono urusan kok. Itu akan gugur. Bukan dari rakaruan mesti ora ono wis 10 juta pego napa. Masih jajal galeri. Nggih iya karo tak. Galeri sing enggak enggak. Ora karo muni nggih lagi. Krisine lho. Muni nggih boten. Iya. Aneh-aneh wae. Jadi niku formalitas. Saya niku bener nek. Sampai wong mati terus akal. Saya. Itu setuju lho. Mun mayat iki saya nggih. Nggih, mesti bener ya. Wong tukang dino tukang mati ini nek mati ya ora iso apa. Saya sangat bagi kehidupan bangsa dan negara. Niku bener kan niku mbon. Lan niku agar orang mati malah mun nggih jelas saya niki. Ora trimo butuh kesaksian mun jelas. Mun imun sakit mati ya pakai ngomong. Tak niku bener kan niku kata dalilan bener niku. Kata golek napa? Mana ngebrono utang, nah pendapat pulau enggak apa-apa itu dilakukan, tapi jangan mengira itu hebat. Terus yang meninggal banter ya mungkin barang itu, yang enggak ada kaitannya Jadi ceritanya yang sendiri, ini kalau cerita hati semua cerita luka, jangan harus percaya hati. Suatu saat ada sahabat meninggal, mboriin wanggir wong alim seneng ngaji kok utang ya. Wong yo rodok tapi si akeh aset pulau, ya utang pulau ini orang anti kata, si akeh utangnya rugen ya. Utang pulau itu wali sale 2 juta, rugi 200.000, jake rugi 200.000. Karena 2 juta, sange aset pulau kan ke 0,sekian%, tapi nak rugi juta 200.000. Dikumpul sahami, dikumpul 10% kuatir. Jadi ngatain Nabi itu, ini kita hadis Rasulullah itu rawat dan sahabat. Padahal dia itu orang alim. Tapi utangnya kata, Nabi tanya, hal ala sohi hukum dainin, apakah kandami diutang? Nanti kalau bahasakan sohi, memang dulu bahasanya Nabi itu kalau bilang sahabat apa? Sohi. Jadi kan Nabi ya lucu. Mesti ini perasaan sahabat itu murid-murid bahasa Arabnya tilmid, no? Tapi Nabi itu tidak pernah bahasakan sahabat itu apa? Tilmid. Bahasakannya apa? Sohi. Sehingga orang-orang sahabat disebut sahabat. Adanya orang lama, sahabat itu kan setara, no? Sohi maknanya kon. Padahal semua sahabat tidak punya perasaan kanjane apa? Kanjeng Nabi ya kan nggak level. Perasaannya mereka juga murid. Tapi Rasulullah itu kalau bahasakan mereka apa? Sohi. Mana istilah Quran juga gitu. Wama sohi hukum dinas. Jadi bahasa sohi itu bahasa resmi. Sebenarnya kalau perasaannya sahabat ya murid tidak apa? Ya misalnya Pak Rukin ngomong Gus Bayu kancaku yang lama apa mereka? Kok pikirannya wong konco, wong ngalime podo kan, pikirannya konco kan tak level, tak kelas kan gitu. Ya jadi kalau kan misalnya ngaku konco, aku ya. Tapi itu adabnya Rasulullah, jadi saking tawadhunya beliau bilang muridnya dong, sohib. Hal ala sohibikum din, apa koncomu itu diutang. Naam ya Rasulullah, dinaroni, orang dinar itu baru 8 apa? Ya kira-kira sak gram itu 4. Game sinten 500 pokoknya sak dinar sekitar 4 nomor. Mulane nak maling diketok 1/4 dinar rubu napa? Rubu dinar ya sekitar berapa? 1. Nyolong itu nak sak grame 400.000, 1.000 saya lek. Mungkin ada jauh ke arah rubu. Nyolong nak duit, pokoknya iso diuangkan gue elek. Ning desa itu nak ana wong nyolong degan telu. Iku dari tukang ngangon ngelak. Padahal degan telu regane yo. Pelone udah nek nyolong duit langsung 2.000 eleke. Jadi nyolong yo lucu. Pokoke gawe dia tapi sak donya sepakat. Nyolong ngergak duit kok ora panas. Santri akrab. Nyolong rokok itu KF. Padahal rokok itu larang. Dia nak nyolong duit. Paham ya? Nyolong duit nopo? Gasak sarung kandang itu rakyat. Terus pakai perasaan uang murah janjian itu. Kembali. Jamnya mereka dia lalu di alai dinaron. Tapi rapi lucunya ketika ngeten ini rumah nontonan. Enggak, aku tidak mau nyolat. Tapi Nabi Dawud sallu ala sahibikum. Sallu ala sahibikum.
Ora ono kancane salat. Jadi terus apa bingung? Rasulullah ora gelem nyolati tapi ngongkon kita. Itu saya sering ditanya orang, ini sirine nopo? Ya sirine yang Nabi itu menghormati korban juga. Ini eling-eling nak sampean kepen para pangeran. Para pangeran dimulai dari ngakui hukumnya pangeran. Misalnya kalau kita kadang utang mau tuku mobil, utang mau bangun rumah, utang mau kebutuhan yang tidak pokok. Tentu tidak adil kalau akhirnya kita raiso nyaur, sementara korbannya berjatuhan. Dong gitu kan bukan adil. Nak utang gue mangan kan mungkin salah sing orang ibrokno. Tapi utang kita kan gak gue mangan, utang gue tuku sepeda motor sing merek, gue noto omah, gue mangan sing enak. Berarti sing utang sing estrof. Tentu Nabi dalam ini melo sing diutangi karena sebagai korban. Sebab itu kalau Nabi belum nyolati berarti Nabi mau mihak sing utang tapi mengabaikan sing diutangi atau yang mutangi. Jika Nabi separuh sahabatnya nyolati tapi Nabi sendiri tidak mau. Nah itu terus ulama menjelaskan sebaiknya kalau ada koruptor, ada orang bunuh diri itu saat sing apik kiai ini rasa nyolati, tapi santri nekon nyolati. Mereka nak nyolati kabeh, untuk dianggap toleransi terhadap koruptor dan para orang yang bunuh diri. Tapi nak nyolati kabeh, yo keliru, piye wae wong Kalau ini ditanya ada kasus orang mati, kendar macam-macam, jangan nyolati itu orang. Disolati. Jangan nyolati, kak, pokoknya ketua tuh kurang usah. Itu sekitar dari kampung saya itu sekitar 17 kilo. Itu ceritanya itu sekolah nih separuh kiai suci sholati separuh. Memang Rasulullah itu punya, itu tadi semuanya itu umatnya. Kalau terlalu menghormati sisi saatnya kurban pun diutangi. Seringnya juga utang lama, ini utang apa? Nah, itu tadi. Sepeda motor ramai mendesak, sepeda motor bangun rumah ramai mendesak, bangun rumah. Ngomong cilik wae resepsi ndak dapat. Mungkin diutangi wae atau ngentekno dhuwit 3 juta diutangi dhek ning go resepsi. Ndak dapat. Itu kan dulu. Dia coba ya, misalnya wong larat yang bisa-bisa larat nabung ndak 3 juta. Diutang pernah Pak Padi mau digo resepsi ndak 10. Lha wong sing duwe dhuwit 3 juta wae ora tau nganggo, saking emane dhewe oleh golek angel. Bareng tinggo kok tinggo utang go resep. Coba kayak gini kan ndak mungkin Rasulullah bilang, tentu si penghutang boleh mengutang di guna apa? Resepsi. Kecuali utangnya gue loro, nanti kelahiran yang masih normal, tapi utang di guna apa? Nah ini kalau suwon, terus akhirnya hukum jadi loro. Itu masyhur. Makanya kemarin ada fatwa, sebaiknya tokoh masyarakat tidak nyolati koruptor atau orang-orang yang maksiat. Maksudnya pun dan separuh hukum masih utuh. Kalau melihat dia Islam tetap harus di. Tapi ada kesalahan yang menjadi peringatan harus separuh tidak. Ada nabi ngendikan apa? Sallu ala sohibikum. Langkau sendiri harus ada aku tak mulai dari kamu lagi kamu mulai. Ketika Nabi jangkah beberapa jangkah itu, ada sahabat bilang ya Rasulullah hutangnya saya bayari. Hutangnya Nabi kembali lagi mau mentok. Lagi-lagi ini bukti bahwa mayit masih bisa dikirimi. Jadi mayitnya jadi untuk resih dan resih pembayaran. Paham resih apa? Jadi kalau nak darani mayit raiso dikirimi ngamal teman-teman itu berarti mengengkar cerita-cerita kasih suka yang demi. Tapi kalau nak niatnya berlebihan ya overdosis mau kayak obat. Kayak itu cara pulau sedang Pak Tengah Jali. Kira percaya dia kemari pintu, tapi ngambak-ngambak dia. Dia tambah pintu. Ini dengan yang normal-normal saja, sing nawa. Boleh kira-kira piambak, karena ini polemik ini masalah aja itu besar sekali. Saya sama itu yakin fatwa pulau, orang alam dunia, alam apa? Ya, baru setelah kiamat namanya alam. Dan semua hadis tentang amal gak manfaat itu redaksinya neng akhir. Paham ya? Nah, akhirat itu mulainya tak usah. Karena soal sampean aplikasi ini bias, pokoknya penting sampean apapun pilihan Anda, tanggung jawab meninggalkan Allah Subhanahu wa taala. Ini dawu rasa dawu-dawu atau kan dihisab. Kenapa kau meyakini ngono?
Sementing kita yakin udah pengiran wami warohim barzakhun ila yaumi yub'ats. Nah istilah yang ini lagu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dzalik. Eling-eling wa ma baina dzalik. Mun kula terusaken. Wa idza tusla alaihim ayatuna wa idza tusla nalikane den wata'ana alaihim ngatasi kabeh mukminin di program mukmin wal kafirin program kafir. Apa ayatuna program ayat kita nang Quran sing Quran. Bayinaten hale ayat sing jelas wa dikhatin di ayat sing jelas. Hal de jauh bayinat hal. Orang mau mengucap sebelah ladina kafaru lil ladina amanu. Wong kafir komentar wong iman ajil fariqo ini. Utai dine kelompok loro nahnu yo kita wa antum lan sira kabeh urun nyape apane makoman apane derajate manjilan ing derajate wa maskana lan panggonane sifat lan sifat mingkoma makoman wa bigemi min akoma sebagian diro khairu makoman sebagian khairu mukoman ya khairu makoman wa khairu mukoman puasane lan duwe api apane nasihan apane galane di makna nasi sing nganggo maknane nasi niku pane utawa pengikuti bahwa di anati mustamul kaum minggon jago mustamul kaum minggon kumpul kaum ya tak itu ngomong-ngomongan sopong akeh iki sinati maknane ya anu nang sing aran sopong akeh naknu yo kita panaku namung kok ana sopong kita kaya niate mungkin sing sira kabeh kala dawuh sapa wa taala wa tam akhlakna kapira mbek banget akhlak nang rusak sing kok kaum sebagai wong agami kornen saking generasi umat iki umat minal umami sang ira-ira umat almadiyati kang muslimat Rum kang uti al-umam al-madiyah iku akan luwe apik apane asa tanpa butan omahe malah di dunia ini masalah prabutan omahe. Yo soal luwe gaya itu ya tidak bisa menghadang azab. Wari yang nan pemandangannya. Ahsanu asa atau wari ya. Emang dorong negasi pemandangannya. Lapat dia menaruh yati dan ruya. Fakama ahlak nasi. Mongko kaya oleh merusak ingsun yang mengakeh ini kufri ingsun wong akeh. Nubli ku merusak ingsun dan harulah yang ngomong. Kul mangkana fid dolala, kul ngucap sira Muhammad, mangkana fid dolala. Man disapane wong kana ana sapa man fid dolala ing kesesatan. Satu, nek uman syarat. Jawabu kamu tidak syarat iku dawuh fal yang dus. Mongko becik ndawakno to ngakehno di mana kobari lan manane kobar. Yang mudah tegese ndawakno to ngakehno lalu maring man sapa Ar-Rahman Allah sing Rahman natan lan ndawakno tenan dunya ing ya takrisihu tegese nglulu sapa Allah ing man. Wong sing ngakhiri Allah itu dalam ing dunia ya sudah itu. Mulai dhisik sing mimpin dunia itu ya wong kafir. Lan iki peringatan kangge jenengan-jenengan sedanten. Jenengan itu kadang janggal. Jare wong nak mukmin dijajeni Allah iso mimpin dunia. Nyatane dunia kok dipimpin wong-wong sing ora pati mok. Nah, sampeyan carane memahami sepi wis dawuhe pangeran wong sing sesat iku bakal dibasmi rahmat Allah tak jembar. Tapi ngelulu, tapi nopo ngelulu. Faliam dud lalu rahmanu nopo mas. Tetap artinya wong soleh mesti mimpin itu sama lo dibayar wong soleh mesti jadi presiden, wong soleh dibuatin wong soleh itu mimpin awal itu, mimpin kebenaran. Tapi nak sama cara memikir wong soleh, wong iman mesti mimpin terus lagi yang foto Amerika kok gak mukmin, Belanda kok gak. Ini cara Allah dibuatin enten. Artinya kalau Allah buatan yang ternyata tentu. Ini rumah tenang. Jauh sing aran sikap. Wong sing ora tau muka sapa. Utawa ora iman be muka sapa dikuwatekno suul. Maka ngeten saiki logikane gampang ya. Saiki misalnya koruptor bajingan itu dunyane miliar. Iku mau di muka sapa iku mau tumpukan badang babi badang asu. Di dunia kok korupsi utawa kok dunia kok bajingan kok invasi negara lain misalnya, itu padha karo. Saiki ana tumpukan batang babi tak gunung, ambek sego tak piring steril bebas penyakit. Umpama ke muka sapa milih ndi? Milih sego tak piring tapi steril. Jadi nak kuwe rebutan dunia, mergo ora tau muka. Mulane ketika nek pangeran, upama dunia itu tak anggap apik lan penting. Ini ketika pangeran hadis suci. Wong kafir ora tak ikhlasno ngombe banyu sak segukan. Dukung dunia cara ora penting ben dintek. Jadi dunia ora tadinu inda wa jana hatta udoten. Upama dunia ku ana nilainya itu masyaribal kafiru minha jar'atan wa
Ngombe sak teguhan mboten napa. Jadi podo, bono batang sapi wakil kaya apa kok direbutan asu, kowe yo mbok bar. Memang terjadi medikan ekstrim. Oh, dunia itu kaya batang. Akhirnya jiwa dunia napa? Sing seneng batang mau wah, Sayyidina di badan pulau ini jauh ini. Wah, akhirnya Sayyidina Ali masyhur ngendikan, "Pakot tolak tu misalatan dulu tak pekat tengse." Tapi alhamdulillah generasi tahu Sayyidina Ali cerdas. Sayyidina Ali gak menangi bahkan gereh, Bang. Dari orang lama Sayyidina Ali ora menangi bahkan gereh, bahkan gen. Kita itu rebutan tapi bahkan jelek, jadi akhirnya orang asu, betul. Akhirnya buatan apa? Tapi nak tek aslinya ngoten, dan tek aslinya takbin ya jiwa, wala sila ilal silap. Kuasi saya itu di sini, tapi pulau buatan darah ini ngoten, soalnya pulau darah ini wow. Satu bukangan sambil disanggup bekerja, apa? Anggap aja apa? Bekerja itu bahasa, tapi halal, apa? Ya tapi paling tidak sampean tahu lah. Dari kemudian nurapati silau belaya gurron nakata kalubul lagi rakapal kuno. Dan gue gak silau ambil kekuasaan wong kafir nih. Mulai zaman Nabi dia tidak kuat. Nabi zaman Sugeng dia tidak menang. Kerajaannya masih Roma. Hanya Romawi Palestina. Ketika Umar baru Palestina yang dicengkram Romawi tidak. Umar juga gak sukses-sukses amat karena pesannya Nabi kan buka Konstantinopel. Nyatanya Konstantinopel era Umar bahkan Salahuddin Alayubi gak bisa buka Konstantin. Era ini dibuka Muhammad Al-Fatih. Ini pun apa pintu namun sekitar apa terolas nomor 6 kan Turki dibuka nomor Konstantin. Lah Muhammad Al-Fatih madzhab Hanafi mengenai saniki Turki madzhab. Jadi itu artinya di zaman Nabi Sugeng ya kuat. Umar di bosen kuat. Masih tetap mayoritas diangkat. Kalau sedawi pengiran ngoten ya tilkat darul akhirah itu nas'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasad. Jadi dunia ora bakal situasi wong Islam teman-teman. Wong Islam bisa kaya napa? Lu nak berjuang wajib, tapi kowe nak berharap poso mboten mungkin. Nak berjuang wajib sampean, tapi nak poso mboten. Mulai dari guru-guru pulau nanti, orang Islam itu elek. Artinya elek itu berhenti ini. Kiai nak di mobil mewah itu. Saya di Innova, gue sering bawa uang. Kiai kok enak-enakan juga. Padahal si di truk di mobil Alfa itu orang-orang ngerasanya. Jadi mesti pinter setan. Nah, orang kiai ini untuk nikmat uang semangat ngerasanya. Tapi uang kafir untuk nikmat. Orang-orang yang ngerasa. Jadi pinter setan. Jadi kiai itu. Gue naik semangat tuh hatinya aku kena opor dah. Gue nggak tahu ngerasain di sini, kok ngerasain. Jadi saya kira enakan berjuang rumah mobil api-apian. Padahal yang gue api itu ketemu mobil. Ya itu Innova dan mobil mewah. Innova harganya nggak tahu lagi. Kino-kino yang suka-suka itu dolanannya Ferrari ke telur miliar. Itu di antaranya, dia aneh tak gudang. Ya ini dijam terus gede-gede lah. Ada yang mulai kita melarat itu sendiri peradaban. Wah, berhenti segala ya Allah. Aku bilang dari. Boleh sing syukur. Dan soal dia itu misalnya salah cara mendapatkan bahwa kita guru alam kira banget. Jelas, ojo muni. Mana kalau nunate kata cerita ini dan sampai jadi kearifan. Ada seorang ngerasani tokoh nasional, dia itu kiai tokoh nasional, dirasani dia lah. Semua malah di sini ngerasani itu. Sesuai kiai ini tidak ngerasani tak lagi karena dia ilmunya lebih tinggi satu kelas, dia lebih suci. Dengan nanti ngerasani pendeta, nopo, rabi yang di sesemangat ngerasani kiai ini, betul nanti. Dia sadar, kenapa kita yang muslim nak ngerasani kode dia ini semangat. Atau ngerasani pendeta. Itu ciri utama wong soleh keblinger memang. Ini kemudian teman hati-hati. Ini sebenarnya soleh dengan ada si wajah ngemelek pas ngaji baru buka. Tak tutup. Mereka anggap jagungan itu ujung-ujungnya.
Ada wong alim-alim sing kelas-kelas tinggi nak dengan seneng guyu. Tetep luwe aman di mana. Lho ngono iku sing ngopo susu. Ya uga lali guyu mari atas saat. Ila kasut malah jute atos. Utang elek. Lah dari kiai kok guyon terus mari ati atos dewe nabi wong tukang guyon atine atos. Ya aku enak nak rasani gak terima atos mate. Jadi kita ini satu kan, mana-mana ini. Ngerasani Cina, yang terkaya yang beli mewara itu, ngerasani dia pinter, wall, pinter. Itu kelompok mah. Kelompok apa? Ngerasani. Tobat. Paham itu juga apa? Untuk ganjaran, keliru. Sedengki, hati lor. Ada keliru kabeh. Kulman taraf dolalati falyam bidilahu rahmanu masjid. Falyam bid mongko ayamud dalahu rahmanu masjid di dunia set hatta idara sehingga nalikane ningali sapa ngake lan perkara. Yo aduna kang den ancam sapa ngake. Wong-wong kafir ning donya enak, tapi pada akhirnya sebenarnya delok apa sing dadi ancaman mereka imal azab ana kalane siksa. Kalkot digo terbunuh wa asilan ditawan wa imma saat kalan ana kalane kiamat. Al-Mustamilah akan mengku ala nama yang atas itu. Saya dulu mau kembali sokong agak. Jadi wong kafir nak ning dunya enak. Terus ngukur enak itu bukti benar. Ya dari wong kafir enak itu bukti benar. Buktinya wong Islam jumlah. Itu sebenarnya semua pun rokok. Jadi roy itu emben. Sayangnya roy itu emben. Pas saya alamu nama kau bakal ngerti sop wong agak kufar. Man ing wong dua kang teman ku sarun wae elek apane makanan panggonane. Atau ben nek mlebu rokok lagi dene rok. Ternyata posisine dekne ambek wong Islam, apik wong Wong Islam itu ya dari dendam ya. Jadi tapi cuma mawon teng akhir. Kalau di zona ayat dendam. Jadi pengiran yo mengajari dendam, tapi dendam dengan apa? Wong Islam zaman Arab jadi pulau diguyu wong kafir. Di ruang itu terjadi disebut waiza marubihim ya tahomatin waiza qalabu ila ahlihim qalabu waiza ra'awhum qalu inna haula iladum ladallun wa ma ursilu alaihim. Nah sebenarnya yang akhirat wali wong sing nyenyek rugen nyenyek wong Islam sebenarnya ning neraka. Itu rugen tak dendame digolek. Disebut al-yawmal ladzina amanu minal kufari yathaqun alal araiki yang Jogan kaya wong sampeyan marah-marah dikek kursi raja permadani. Ditapa ning teras swarga. Kon delok wong sing nyek ning rokok. Sampai rokokan iki. Kon semua ning swarga ono rokokan ora apa. Jarene nang swarga ora ono apa. Tapi nek sing seneng rokok dari keberatan. Dari kayak itu bayang ning swarga ora ono rokok to. Keberatan ya. Gus motor atau pinyang tuh. Nek ini keberatan ning swarga ora ono. Misalnya ono kan ora apa-apa. Wong nyabu ono. Ning swarga wong-wong sing ra mau biara ning dunya sampeyan nyabune ning swarga. Wa qamril lazzatil lisya. Nggih, tiang-tiang saleh gimana nge-flash santen. Lengge dia anharum mima'in wiri Wan harum min labadi lam yatakoyam wan harum min khomrin lazzatil lisan. Jadi pengiran ngeling-ngeling ngomong sing karo wong saleh rawani dina rawani selingkuh itu pengiran ngeling-ngeling. Bukan iki babon gua pek aja. Bukan ning dunia oleh bebas seks diwales. Sampai kita cari uraman arah begini ya ada sertong soleh-soleh ora tau untuk begini. Ayo ora jadi pengiran itu gambaran sebaliknya. Jadi bisa dari naruh bujuni sendiri. Untuk pengiran besok, soleh jarang untuk bujuni. Orang soleh orang tahu sering gomlannya juga bisa. Tak hati-hati. Terus orang tahu mau biara. Nanti sebenarnya kan nge-fly. Jadi sebenarnya ruang di klub nge-fly. Jawabannya dengan keluarga sudah gitu. Lalu bener konco pulau. Gak, terus aku mau konco mbak tandingan bilang yang suka. Biasa itu terus nge-fly bareng ngopi bareng. Tangan-tangan juga bener ya. Lalu kalau nanti ditanggapi itu, angkus warga mbak sing jadi anak tak biar beru dan perkara ini ya repot.
warga kelas tinggi, misalnya nomor kiai ini kan sungkan tuh. Nomor awor nopo? Gak usah awor mawon, nak kangen sowan, tapi aja usah awor. Bener tak kenapa? Ngeplay, kayak itu nopo? Nopo tuh dalil itu jelas, jadi orang suatu jadi dia ngombe arah, dia ngikutin kata. Yang ngerti itu orang soleh itu selorotan aneh. Soal jannatu sijnul mukmin wa jannatu ad-dunya nopo sijnul mukmin wa jannatu kemudian dikehak dendam fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi sebenarnya orang Islam sing guyu wong kafir. Saya sampean sabar ae dadi bahan Allah. Wong saleh ana ora piye, goblok sak belakang. Bos goblok apa? Jadul dari zaman dulu gitu. Dan semuanya epoch Islam. Dan wong saleh ku mandalno to. Isa isi masjid. Bariku kota ngalor. Wah, berono tidak ada nyopol, astagfirullah. Seorang orang yang biasa maju kan maksudnya apa? Maksudnya bingung kan, seorang orang biasa modern kan? Padahal orang modern yo kado. Misalnya ngenteni tahun baru, prak-prak meneng jalan, jadi orang soleh, enak turun nengok. Ngomong, tapi dari sing prak-prak jalan, tahun bisa nggak ditinggal. Mungkin bener tinggi. Sebetulnya sama logika itu kalau nggak sinkron, nggak ketemu ya memang wilayah milik amat ya. Di sini dari terompat juga bangga kan. Mulai tahun baru tahun pisang kok. Dari rugen nggak tuh apa. Dia nanti ini pas tepat 2 jam kan, jam 24 nolak. Sudah begini. Mana kan orang kita kan. Mbak sama tahu melo ya. Mana? Napa? Tapi dari sing mereka roh kita ya. Wadana ya. Ngurus dari cerdas. So, artinya kalau jengkel sama orang lain kan berarti sama-sama tidak cerdas. Berarti sebenarnya gue olah yang gue saya malah di amaru minal kufari nawo ya alal aro ini yang belum harus dibuat kufaru makanu. Malah sebagian ayatnya cerita malah lucu meneh. Jadi kita dikonyak mau kafir. Jadi di dunia itu boleh kita akrab sama orang kafir. Asal tidak harfiah, asal apa? Nah. Itu nanti setelah di akhirat. Itu kamaran tiga izin dulu. Kayak apa? Pada tiga izin dulu itu kan dulu kancam. Sing orang berguna apa? Suatu. Bukan dong ngajak zina, bukan dong ngajak semacam-macam, bukan dong ngajak kafir. Itu terus in nahul kanali korin. Yaqulu wa inna kalaminal musaddiq. Ya kanca kafir lah nak kok mau wae. Kita konsisten ikut mazhab Imam Syafi'i saja. Pokoknya yang ekstrim itu napa kafir. Iku dhisik kancaku. Ingkit tala turdi. Kemeh wae nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal apama nubi majidin illa maudatanal ula. Pamana nubi muad. Jadi kancane sing ning rokok dididingi. Untung aku kancanane kowe iki percaya hisab. Aku wis sing marah-marah ya aku ora percaya napa. Terus aku saya kira di kitab di suarco. Kue ora percaya neraka, ora percaya suarco, ora percaya hari pembalasan. Saya ingin lebu. Neraka disebut kita latur di. Mah wae pe nyelakakno aku. Walau la ni'matu rabbi la kuntu minal. Jadi sebenarnya nang akhirat itu banyak dia. Mulane kula kadang wedi ini nang kecemplung nang iki ngono jendelane barang malah. Jadi kalau gua malah resiko. Mulane jentar kula susu warga sing tengah ya. Kowe ora sempat kaya wong kafir lah daripada resiko, lah ning teras lho. Ngamal pas-pasan ae malah. Malah perkara. Ya tapi memang itu Al-Quran kamu harus percaya diberi hak dendam. Tapi itu sifatnya tidak kamu lakukan juga tidak apa. Tinggal uang suara terus Allah. Kalau alal aro itu nopo. Ya resiko. Kalau aku kan amal pas-pasan nopo. Itu nak kaya Rasulullah, jalanan rokok ewani. Nonton-nonton kan ngomong dijamin bagaimana. Awan kan nopo. Resiko jalanan reso balik ora jalan. Perkara tok nopo. Ini warga kan, di pengiran oleh ngeyak wong soleh untuk ngambil, ngerti wong soleh wedi kudu diwayo, ngakoni barang kalau lewat wedi, wong soleh kari wayo rawani, zino, kawan, akhirnya konstane konco, ada kabeh wong soleh seneng silaturahmi.
Tapi ya selingkuh rawani, demenan rawani, wayak gawani korbane napa? Kanca di wong alor ngidul masa lalu ngantuk mulai turu. Ini kok sekolah jelatur semu ibadah maksudnya itu pelampiasane para wong napa? Sekolah. Ya sik kok tak hiburan iki. Tapi apa ya? Wong dolan kan enak, demenan damai, ketelan nih, minum lali masalah, lali kepengen ngalekno utang napa? Oleh orang diutang wis ra iso nyaur, wedi dosa, tertekan. Wong ora soleh kan tenang. Enak wong ora soleh enak, diutang ora tertekan, ora wedi. Wong soleh ora iso nyaur, astagfir. Nah, di sepuro yang merasa tuh, nyaur ora di duit tenang. Maksudnya kan supaya double-double. Maksudnya ora dukung sithik sakit, wong soleh sakit. Nah, mulane walete napa? Swarga. Walete napa? Swarga. Kalau di kantor Madura itu banyak cerita. Pulau Nurian itu dibayangno kalau poligami itu punya istri tua sama istri muda. Tak kira itu kalau bosan sama yang tua ke yang muda, kalau yang muda bosan ke yang tua. Ternyata malah tidur di kantor yang tua. Dan ngampur endo kadang di masjid. Lah kenapa? Sama marah. Jadi poligami itu akhirnya kantor endo gitu. Dan teras masjid. Ya, bayangin kan happy, bosan sing tua. Sebelum dua-duanya bosan di ini musir kan. Orang soleh loro. Nah, ada pengiran itu eling-eling larang yang soleh eling. Yo, akhirnya widadari dari ini orang semuli 10. Kabarnya biro. Satu. Keyakinannya ngomong itu satu sebenarnya. Berapa? Itu loro. Mustafa ora tunggal. Itu loro. Pokoknya wati. Di cara kula yo hati-hati yo. Benggong. Wong pengiran gawe gampang wae. Tapi kok jarene sing paling ayu ya bojone itu ndak tenang. Musuhe sithik. Dari kandha kula, wah bojoku ayu malah repot. Aku ora roh. Bisa elak atau ayu malah roh ning. Macam-macam, tidak ada ekstrim itu. Dan kalau bisa dari ya, ayu ya jumlahnya ya on. Tapi sama rasa berlebihan dari panggung putih kena sum-sumnya malah mentolong. Ya pokoknya anak hadis ngono itu nggak bareng wongnya sempurna. Apa mau gambar ngono kan lebih sebenarnya. Balungnya sum-sumnya kayak toko Joko saking. Berarti kayak ngeloni kocok. Ya maksudnya Nabi orang ngono, pokoknya ayu di bangku jum. Ikut sesuai cuma pakai mati, wajib berjalan pada ron. Ngono ayu itu mesti itu implementasi contoh dungo istri yang lebih. Berapa bubah yang nganti sing ekstrim. Ya maksudnya Nabi orang ngono, maksudnya mosok sum-sume kena didelok. Paru-paruan. Mun terus nol. Jadi jemben wong kafir lagi roh man dua sarrum maka wa aku napa. Awanan iki sira wa aku lan lemah panis. Wa aku lan luwe lemah to luwe tikel-tikel teramanan. Man sar wa aku lan luwe lemah panis bintang pasutane awanan. Sing sira-sira pasutane to balane. Aku menawa ibu kufar amil mukminun atau wajib tuntek galane wong kafir iku asaya sira-sira setan. Wajib tuntek galane para kufar iku asaya sira-sira setan. Wajib mukminin nek balane pira-pira mukmin iku al-mala alaihim al-malaika iku para malaikat. Wa itu lan nambahi sapa Allah aladina tatu ing wong hidayah iman bisa ing petunjuk. Wong sing iman mesti hidayate tambah terus. Dina lan perkara yang dilurang turun apa ma'ani ing atase mukminin utawa wong iman dinal ayat ing jero ayat. Wal baqiyatus sholihat. Wal baqiyatu pira-pira ngamal sing abadi as-sholihat lan saleh. Ya ti al-baqa sesolihat apa aku kira-kira ketaatan tetap foto ati soja ke wong sing lakoni doa. Amal-amal sing saleh iku abadi khairun wa api inda rabbika mungguhe pengiran sira apane tawaban ganjarane wa khairun nang duwe api apane marot dan dadi nggon mulih. Wa khairun nang duwe api apane marot dan dadi nggon mulih. Jadi ngamal soleh kaya kowe sedekah kowe zakat iku ngamal sing dadi nggon apik nak nggo muleh ben teng akhir. Iki ruwono iki.
Niki ben sampean lomo, warai ijazah lomo. Sampean nganggo istilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulo niku nafas boros iki dari bojo kulo. Gus kok jenengan boros. Ya ora aku nak nyimpen duit akeh-akeh malah boros. Tapi lah sia-sia ora gunane. Nek sering tak sudah kono malah ngirit. Tapi nek tak tabung dong. Betul? Jadi kalau bahasa resminya Kanjeng Nabi ngeten niku ora tenan. Suatu saat Sayyidah Aisyah itu punya daging. Makanan yang disenangi Nabi itu daging, karena beliau orang Arab. Setelah Nabi tanya, ya Aisyah, apa dagingnya masih? Dagingnya no? Itu jawabannya Aisyah, dagingnya habis ya Rasulullah. Karena sudah saya kasihkan tentang terjadi Nabi, kamu salah Aisyah. Yang kamu kasihkan itu yang masih. Yang kamu kasihkan itu yang terus Nabi jawab, wahal laka mimma lika illa ma'akalta fa'abnaita, walabista fa'ablaita, watasokkata fa'ablaita. Kalau itu wakal hadis. Dunia itu mau telu, sing mbok pangan, si dadine sae. Klambi sing mbok nggo, ya mesti dadi rusak. Sing mbok sedekah mau dadi apa? Mare wonten ulama ini saking kepingine nafsu. Upati diadus idon, adus. Ya nak ulama ono hamam permandian umum. Coba tunggu di sarungan supaya nang dhewe bawa pas nopo. Ini pas adus ini ono pakai mesin di mana? Nah, wong Arab klambine telu, klambine nopo? Wong Arab nak pakaian jero tengah. Ya wong Arab ilang celananan sarungan, bariku dia nopo. Walhasil kalau mek murid semruhen iku kayak wong Arab iki. Dari muridnya berang aja. Bang kok nak beratus tak kenging mungkin kan beratus. Ngomongin ngono kok jero jeding, ngomongnya kok jero nopo? Kamar mandi. Terus ketika mbok jenengan mengke mawon tak sawise keluar saking no kamar mandi ning desa kok. Wis pokoke ana sing kok tak terangno. Arep bagi gak nomor tuh. Ditakoki lho muridnya, "Mbah, kenapa jenengan ndak nunggu keluar berbaju rapi baru nopo?" Wailak ya, cara wong kene jancuk pakem wailak cara lu tekem cangkemem. Sing ora rupayati sapa? Iso aku baratus ora kepengin sudah. Sanggeng soleh iso aku baratus ora kepengin. Mau mas kepengin, mau kata apa? Wong soleh iki. Maka dianggap mempercepat tabungan dadi sing mbok kene wong sing apoita. Tapi syaratnya kowe kudu egois. Syaratnya ikhlas kudu egois. Mulane ikhlas itu penting, tapi sakjane rumus ikhlas itu gampang, kudu egois. Tak warai carane ikhlas. Kudu itu. Kados kula ngaten iki. Saya keluar dari rumah itu jam 5 pagi. Kalau ngaji ke Jogja itu keluar dari rumah jam 4. Masuk Jogja itu jam 3. Itu berapa jam saya perjalanan? Saya harus egois. Nah aku mikir ngamal ning rugen mulang sofa rugi ya. Gusti kula ngamal digo kepentingan kula piyam man amila sholihan salihah. Sebetulnya egois tapi egois yang syariah. Jadi misalnya kayak ngekei wong marat 10.000. Kowe nak nganggep ngekeki wong larat kuwi iso undat-undat. Mergo kowe nganggep wong larat itu untuk duit. Tapi kan kowe nganggep ini uang saya sendiri yang akan saya panen di akhirat. Berarti uang itu tidak ada hubungannya dengan si larat tadi, tapi dengan saya. Kowe yo ora undat-undat, yo gampang ikhlas karena kowe yo kepentingan diri sendiri. Orang itu kan mudah ikhlas kalau untuk kepentingan diri. Itu hebatnya Quran. Jadi meskipun nyuruh ikhlas, tapi orang disuruh pakai logikanya sendiri. Itu disebut man amila sholihan fali nafsi. Kowe ngamal saleh ora kanggo wong liya, tapi kanggo awakmu dhewe. Sehingga kita akan mudah. Nah, kadang-kadang dilatih ke sedekah mbek wong sing ora seneng. Dan dilatih kowe suwe-suwe napa? Kadang-kadang gue dilatih. Nah, kados kula nanti niku kangelan kaya apa boten ate nyesal karena saya demi diri saya sendiri. Jadi kita warai carane ikhlas. Jadi misalnya ngekei bojo dikei bojo sedekah ben bojo kayak dhuwit 50.000 iki bojo rong dino. Kowe sebagai wong lanang ku gugur kewajiban nek wis ngamal 50. Jadi gak awakmu dhewe bebasno hisab sebagai wong lanang ari jalur kawamuna. Tapi nak kowe demi bojo mesti gampang kecewa. Kok bojo sik merenggut gemine ora dikai ruwet. Tapi nak kowe egois gugur kewajiban dhewe telek. Jadi kados kula mulang kangelan yang ngoten iki. Gus, kajane napa jenengan kok istiqomah mulang, kemudi-mudi istiqomah mulang.
Misalnya kalau buatan mereka yang mulang tinggal. Dia ikhlas karena man amila solihan palinas. Waman asa'a pali. Jadi sebenarnya ikhlas itu bisa dilatih. Bil ilmi. Jadi misalnya sama sudah kau masjid 150 juta. Kok akeh? Akeh apaan nih? Mau akhirat lawas tabungan lagi nabung. Kemudian aku sudah kau misalnya 10.000. Mau suarga aku gendeng tok. Nak nganti keluarga aku mau kenteng di. Kan saya ketahuan untuk gendeng. Kalau nak cagai. Jadi logika nanti, kenapa? Aku sebenarnya ditulis pengiran, saya ketahui gendeng itu. Keluarga aku, kenapa? Tidak bisa. Nah itu jadi Nabi itu kalau bahasakan luar biasa disebut al-baqiyatut. Kamu salah, Aisyah, yang kamu kasihkan itu yang mang. Ya tentu kita tetap rasional ya, artinya harus sampai terus gue ngomong nanti gue duit larat gendenan tiga itu ya ini tidak rasional. Ya tidak rasional, artinya kan Nabi sendiri melarang. Pokoknya maksimal sedekah itu sepertiga, ini saya peringatkan. Maksimal gitu, sepertiga dari aset. Jadi misalnya rutin di desa miliar, ini masih orang arah. Ini itu maksimal kira 250. Liane itu gue keluar, itu idealnya karena Nabi dulu fatwanya ketika ada sahabat kelompok diberikan semua dari Rasulullah jangan separuh ya Rasulullah nabo pertiga saja nabo. Memang ini di bab wasiat, tapi rata-rata ulama mengiakan sebaiknya idealnya ini tetap juga. Kalau ini sama sudah tahu sama si 0, sekian sama ada sampai enggak 0,1% betul. Orang 0, pilih kan, gawe Indonesia itu barter. Kalau kayak buang atau uang resepsi buang saya ketahui. Untuk berkat nilainya 32.000. Berarti buang kan mau 18.000. Marung halus ngono ae kan. Mana aku agar orang buang tidak akan gremeng. Itu marung halus ya. Sudah kok marung halus sih. Iya tuh bar buang kan untuk berkat. Misalnya saya ketahui berkatnya senilai 35 kan susuk. Walulah, padahal mau kono-kono ngombe teh mangan barbar. Ya pokoknya acara ngoten niku ora yo rodok marung halus ngoten mawon. Lah silaturahmi padha, misale kula dolan ning Pasuruan, dolan ning Bandung. Ale kasih rembang opo keren kok ono kasih opo kan dibarter halus tuh. Iku rong pati ditung nek gerung selisih iku cek. Sudah kau tenan yo ning cahyaten niku, kan gantuk balesan. Nanti pertama Nabi nak muji, ana wa kafiril yatim ka hada ini fil jannah. Aku biasa ngerpat yatim ka hada ini. Kena ngamal dek wong sing setara kan terengane untuk ini. Padahal wala tamun tak. Ya tapi wis lakoni. Fatwa ngene iki ya wis lakoni. Mau nggo iling-ilingan ilmu, nggo iling-ilingan apa? Iwata sedekah fa'at qaita. Jika kowe ketika sedekah gak tahu perasa itu hilang, ya yang abadi ya. Ya itu. Mulane kula nak ngelatih santri-santri kula sing ngamal nang kula, kowe gegeman ngrasa ngamal be aku. Aku lah kadang ngecewa. Kowe ngrasa ngamal lebih awakmu. Ya nanti ya kok panen. Kita ngeling-eling. Jadi sedekah itu untuk diri sendiri. Man amila sholihan. Itu ada seorang peneliti Quran itu kagum sekali. Apa Quran itu menyuruh ikhlas, tapi masih batas rasional. Yaitu orang disuruh ikhlas tapi disuruh demi dirinya kan tentu lebih ikhlas kita karena kita ngekei fakir miskin misalnya ngekei yatim 200.000. Nah kalau ngerasa ngekei untung yatim kan wah 200.000 tak ada nota. Tapi nak buat itu nabung, anggap aja itu sekretaris bank, pengateras bank loh. Ya kan biasa, kamu kan normal saja nganggap uang itu masih kan loh. Tapi meyakini masih itu binas di Quran disebut al-baqiyatut sholihah. Di dalam bahasa Nabi, fa'at qaita. Ketika kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Paham ibu hebatnya Rasulullah. Jadi kalau bahasakan itu simpel wata sedekah, fa'at qaita. Dalam bahasa Quran disebut wal baqiyatus sholihah. Paham itu. Ya tapi ini wow sing rasional. Ya maksimal 3%. Untuk kalau pikir bojo kemudian kira-kira. Nah, kalau medit buat watak, terus buat dibujo ya apa? Nah, kemudian dunia ada yang gitu. Malah kira sudah kan nyolong ini kan. Mau ngamelok juga kok Allah. Dunia ada yang gitu, ada yang itu terus dia sudah parah. Nah, lalu sudah koi santri yang melok mertuane.
Cung nak ramu bisa ngeke aku cung petok ambune kok saya nyolong wis omong. Aku paling seneng nek ditandri lanang gak ana mertua terus mergawe iku yang paling banter harame haram juga gak nyolong. Wong melok niku ora nduk. Nah, ini misalnya sing lanang ben jaga kiai ini, tahu kiai ini. Sing lanang numpang sing wedok, jaga toko. Itu tolongan. Wong cara dikonfirmasi sing wedok boleh pas bo. Wis mane, jadi kiai barang istighfar itu sing akeh, sing sudah kono yo kadang. Aku lalu selawat kiai anak kiai roh. Menurut dia dengan bapak, ono santrine melok uang, melok mertuane dari ngasih bapak. Nak urung mendesak sudah kok gak usah ini gue dhewe nang kedame bojo. Bareng diceritani kalau malah dikon kiai. Cerita. Kalau pengalaman keluar yo kiai, yo anak kiai, jadi pengalaman lola santri pengalaman. Paling enak diceritakan wong lanang jenis mergawe sing lepak-lepak. Masih rodok-rodok gue piye tapi kan wis wae dhewe gak colongan. Paling banter sing apete subat to. Subat iki kena diistighfarin nak colongan amun berat tapi. Teman ora tersinggung mana nih yo. Lah misalnya kita jadi mantu di pasrai toko, maksudnya mertua mak ben juga mbek bojone. Lah kuwi di pondok, di kiai di pondok kadang loyal to. Kalau di sawang ada tetep duit niku lho. Tapi sadar nak pamit rawo. Lek solusine lho. Akhirnya lah hukumnya nyolong iki. Ya hukumnya nyolong jare wong Jawa hukumnya nyolong diupo. Oh Jawa itu nak barang apik sebutannya ra nyolong tapi kok. Oh nyolong diupo. Oh Jawa itu pintar dadi nyolong nak legal jare nopo. Ora nyolong diupo. Padahal lari nyolong diupo sing ora wae iku jenenge nyolong. Tapi wong Jawa itu menghindari bahasa nyolong. Jadi kalau wong lanang diupo kae sing wedok jenenge gak nyolong napa. Ya mbok cara hukum ya nyolong ini. Serasa sirat-sirat nas boleh tobat mate kuasa ora ana apa-apane marut dan apane gon galine. Mate se perkara itu tutan sing gon gali apa ya marima. Wayu jauh lan sing gali apa. Mate kena ngamal saleh iku ngamal sing dadekno tempat sing layak untuk kembali. Jadi kamane kita sedekah nak ngamal saleh iku dadekno sarana kowe coba nak balik ning Allah Subhanahu wa ta'ala wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairum amal. Istilah amal kafir berbeda nih berusaha ngamal yang kafir. Wal khairiyatu tai istilah apik guna ing dalam kene di muka barati qaulihim ing dalam perbandingan omongane wong kafir alil fariqo ing khairum maqaman. Utai intine kelompok loro sing luwih apik posisine.